א גוט מארגן, דינסטאג פרשת קורח, ראש חודש תמוז. היינט איז די יארצייט פון, guess פון וועמען? איינער פון די 12 שבטים. וואס האסטו געטראכט וועלכע? יוסף הצדיק, יוסף הצדיק, יוסף הצדיק יארצייט איז ראש חודש תמוז. כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט וועגן דעם. כ'בין געווען ביי ביי אין שכם אמאל, מ'איז געגאנגען מיט מיט געפאנצערטע buses, און מ'געדענקט מ'האט געהייסן מ'זאל אראפגיין פון די באס גלייך אריינגיין אין דארטן אין מערה, מ'איז אריינגעקומען אינעווייניג, אינדרויסן זענען געשטאנען סיי מיליטער פון די פון די פאלעסטינער חברה, סיי פון די Israelis, און מ'איז אריינגעלאפן אינעווייניג, אינטערעסאנט אזוי ווי מ'האט אריינגע walk ט אינעווייניג, האט מען געזען זיצן די בחורים און לערנען דארטן חברותות, האק שטיקער. so איך דענק אין יענע יאר ווען ס'איז געווען די אינטיפאדא, און זיי זענען געגאנגען די פאלעסטינער זיי האבן פארברענט יוסף הצדיק'ס קבר, אין יענע יאר זענען מיר צוגעקומען צו קבר רחל האט מען געזען די ביי די קבר רחל אינדרויסן איז געווען די די פארטעך פון יוסף'ס קבר האט מען געראטעוועט פארן פארברענען ווערן די קבר די פאלעסטינער האבן עס פארברענט. און ס'איז געשטאנען דארט אין די רשי אז ווען אז ווען ווען יוסף איז דארטן און די אראבערס האבן אים פארקויפט האט יוסף אריינגע stop ט ביי זיין טאטן ביי זיין מאמע'ס קבר און זיך אויסגעוויינט דארטן, און דאס איז די ממש די לשון פון רשי ארויפגעלייגט דארטן אויף א sign, יוסף איז דא נאכאמאל 2000 3000 יאר שפעטער, מער ווי 3000 שוין. אוי יוסף הצדיק, יוסף הצדיק. Okay. So היינט האבן מיר לכבוד דעם אריינגיין גלייך אין די תורה. תורה איז די בעסטע סחורה, די בעסטע therapy. איינער זאגט מיר אז ס'איז תורה איז די אותיות תורה פי. די תורה פון פי, תורה איז פי, תורה איז פיך, תורה פי איז די בעסטע therapy איז תורה פי. און דאס איז אמת טאקע, מענטשן פארציילן מיך וואס זיי לערנען דעם חק, נאכדעם איז עס בעסער, פילן בעסער ווי 2 שעה אין therapy. Now, איך גיי נישט זאגן פאר א מענטש וואס איז נישט געזונט, וואס ער גייט אויף healing therapies, זאכן, זאל אויפהערן צו גיין דארטן. But הייב אן צו לערנען דא, נאר מוזטו אליינס שוין קענען אפשאצן וויפיל דו דארפסט נאך האבן פון אנדערע outside therapies. So, לאמיר אריינקריכן אין דעם. צייט מיר מיט א subject דא. אונז גיימיר האבן אסאך סחורה in between, so האלטס מיט, קומטס מיט ביזן סוף. און ווי עטס האלטס מיט, אויף סיי וועלכע פלאטפארמע, זאלט עטס זיך באטייליגן אין א subscription אויף אזא אופן אז עטס קענען באקומען א דערמאנונג יעדן אינדערפרי אז מ'זאל קענען אנהויבן צו לערנען דעם חק. כ'ווייס נישט אויב אויף די hotline איז עס דא, אבער אויף אלע אנדערע אופנים וואס מ'האט איז דא א וועג וויאזוי מ'קען געבן א subscribe, און שרייב אריין דארטן אז דו ביסט גרייט צו קענען באקומען דאס, כאטשיג א דערמאנונג יעדן צופרי, אז מ'זאל עס קענען לערנען ווייטער. ווייל ס'איז געווען מענטשן וואס האבן מיר געזאגט אז זיי האבן געווען זייער שטארק ביז פסח, און נאך פסח זענען זיי געווארן אביסל נתרשל, און נאכדעם האבן זיי געהערט פון דעם, האבן זיי אנגעהויבן צו הערן נאכאמאל. על כל פנים, ווער ס'הערט צו יעצט און וויל זיך ווייטער אנהאלטן, איז דא אויך א WhatsApp group וואס דארטן באקומט מען א דערמאנונג יעדן צופרי. און שוין, לאמיר אריינגיין ווייטער. דינסטאג פרשת קורח, ליום שלישי. זאגט די הייליגע תורה, מען האלט אינמיטן פרשת קורח, קאפיטל ט"ז, פסוק י"א. דא האלט מען מיט פארציילן אז משה רבינו זאגט צו קורח, הער מיך צו בני לוי, המעט מכם כי הבדיל אלקי ישראל אתכם מעדת ישראל להקריב אתכם אליו, ויקרב אותך את כל אחיו בני ישראל, מקדש גם כהונה, זאגט ער לכן וועגן דעם, אתה דו וכל עדתך, און דיין גאנצע געמיינדע דיינע אדעם וואס האבן זיך פארזאמלט מיט דיר על השם, וואס הייסט קעגן דעם אייבערשטן? וואס הייסט קעגן דעם אייבערשטער? ער איז אויך קעגן דער אייבערשטער, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער איז דער וואס האט מיך געהייסן די אלע זאכן טון, דו קומסט complain ען אויף מיר כאילו איך האב מיך גענומען אויף מיך אליינס די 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 גרויסקייטן דא, יעדע זאך וואס איך טו האט מיך דער אייבערשטער געהייסן טון, איך בין אפילו נישט געווען אינטערעסירט לכתחילה, איך האב נאך געבעטן אז שלאכט נאר ביד תשלח, איך האב פרובירט זיך ארויסצודרייען פון אלעם, אבער אלעס וואס דער אייבערשטער האט געהייסן מיך טון דאס טו איך, און דו complain סט אויף דעם, איז complain סטו אויפן אייבערשטן. ואהרן מה הוא? וואס האט שוין אהרן געטון? וואס איז ער שולדיג כי תלינו עליו וואס דו האסט תרעומות אויף אים און דו complain סט אויף אים? זאגט דער תרגום בכן את וכל כנישתך דו און דיין גאנצע געמיינדע דאזדמנתון על השם עטס דא זיי איינגעזאמלט אזוי אויפן קעגן אייבערשטן ואהרן מה הוא? וואס ווילסטו פון אהרן? ארי אתרמאתון עלוי האסט תרעומות אויף אים? וישלח משה לקרוא לדתן ולאבירם, משה האט געלאזט רופן דתן אבירם בני אליאב, קומטס אהער, איך וויל מיט ענק רעדן. ויאמרו זיי האבן געענטפערט צוריק, לא נעלה, אונז גייען מיר נישט ארויף, מען גייט נישט ארויף גיין. שלח משה למקרא לדתן ולאבירם בני אליאב, ואמרו לא נסק, אונז גייען מיר נישט ארויף. המעט, זיי האבן נאך געשיקט א message complain ען, המעט, איז דען ווייניג? כי העליתנו, דו האסט אונז ארויפגעברענגט מארץ זבת חלב ודבש. זיי רופן מצרים א ארץ זבת חלב ודבש. אונז האבן געהאט דארטן געהעריג Egyptian מילך, אונז האבן געהאט Egyptian האניג, און פארוואס האסטו אונז געברענגט דא להמיתנו במדבר אונז זאל מען דא געהארגעט ווערן אין מדבר? כי תשטרר עלינו גם תשטרר, אז דו זאלסט זיין אויף אונז א הערשער, וועגן דעם האסטו אונז ארויסגענומען פון מצרים? נישט גענוג וואס אונז ארויסגענומען פון מצרים צו שטארבן דא אין די מדבר, ווילסטו נאך זיין אונזער הערשער און הערשן אויף אונז? און מען זעט דא די גרויסע חטא וואס איז פארגעקומען דא, דאס איז א דירעקטע result פון די מרגלים וואס האבן אזויפיל געמאכט אזא קאלטקייט דערין, אז זיי האבן אנגערופן נישט נאר אז זיי האבן געלייקנט אין דעם וואס די לאנד וואס די אייבערשטער גייט אונז געבן איז א ארץ זבת חלב ודבש, זיי האבן נאך גערופן מצרים, זיי זאגן אמעריקע איז די promised land, דא האבן מיר אונז אלעס גוטס, דאס איז ארץ הטובה מאוד מאוד, דא איז דער גוטע לאנד, זיי האבן נאך complained אז דו גייסט אונז ארויסברענגען צום אונז האבן געהארגעט ווערן אין מדבר, און אלץ נאר ווייל דו האסט א תאווה צו הערשן אויף אונז. הזעיר, איז דאס נישט גענוג הרי הסכנת מארעא דעבדי חלב ודבש, האסט אונז ארויסגענומען פונעם לאנד דארט וואו ס'איז דא זבת חלב ודבש, לקטלותנו במדברא, לקטלותנו, די קאטאליק, די Catholic religion הייסט קאטאליק ווייל זיי זענען, זיי גלייבען אין דעם געהארגעטען, לקטלותנו, לקטלותנו במדברא, אונז צו הרג'נען במדבר, הרי את רב רב אתה לנו, זאל זיין אונזער רבי, סתם דו ווילסט ווערן רביסטעווע ווילסטו פירן דא? אפס רב רב רב, דו ווילסט יעצט נאר זיין אונזער רבי וועגן דעם טוסטו דאס? אף לא, אויך נישט אל ארץ זבת חלב ודבש הבאתנו, דאס וואס דו רופסט אן די ארץ זבת חלב ודבש, האסט אונז נישט אריינגעברענגט דארטן, ותתן לנו נחלת שדה, האסט אונז נישט געגעבן קיין קיין ארבטייל פון פעלדער, וכרם און טייטל און וויינגערטנער. ווען אפשר ווען וואלסט עס דעס געטון וואלט מען עס געהאט א אנדערע טראכט, אבער הוא עיני האנשים ההם, די אויגן פון די דאזיגע מענטשן מיינט צו זאגן זיך, זיי האבן געמיינט זייערע אייגענע אויגן, תנקר וועסטו אויפשטעכן, זאגט ער אפילו אויב די אויגן, אפילו אויב די אויגן פון די מענטשן וועסטו אויסשטעכן, און וועגן דעם וואס מיר וועלן נישט ארויפגיין, לא נעלה וועלן מיר נישט ארויפגיין צו דיך, ממש not not ready, אפילו עס אויסשטעכן אונזער אויגן, אז גייט מען אויך נישט ארויפגיין, זאל מען נישט ארויפגיין צו דיך. אזוי ווי רשי זאגט, אפילו אתה שולח לנקר את עינינו, אפילו צו שיקן דא אויסצושטעכן אונזערע אויגן, אם לא נעלה אליך, אויב גייען מיר נישט ארויפגיין, לא נעלה גייען מיר נישט ארויפגיין. ער האט אויפגע זיי האבן אויפגערייצט נאך מער און מער און מער, כאילו משה איז די villain דא. ברם, לא לארעא עבדי חלב ודבש העלתנו, האסט אונז נישט ארויפגעברענגט צום לאנד וואס איז חלב ודבש, והבטת לנו נחלת חקלין וכרמין, האסט נישט געגעבן קיין ארבטייל פון פעלדער און פון וויינגערטנער, העיני גבריא האינון תשלח לאעברא לא נסק, וועלן מיר אונז נישט ארויפגיין. ויחר למשה מאוד, און פאר משה האט ער זייער פארדראסן. ויאמר לה', און ער האט געזאגט פארן אייבערשטן, אל תפן אל מנחתם, זאלסט דיך נישט קערן צו זייער מנחה, צו זייער מנחה, זייער געשאנק, ס'טייטש די קטורת וואס זיי גייען ברענגען מארגן, לא חמור אחד מהם נשאתי, איך האב פון זיי קיין איין חמור נישט גענומען, ולא הרעותי אסאך מהם, איך האב נישט קיין שלעכטס געטאן פאר קיין איינער פון זיי. זאגט רשי, אז איך אפילו ווען איך בין געקומען זיי אויסצולייזן, האב איך געברענגט מיין אייגענע אייזל, איך האב זיי אפילו נישט געבעטן געלט פאר די Uber, איך בין געקומען אלעס אויף מיינע אייגענע קאסטן, איך וואלט געדארפט בעטן פון זיי די אייזל, ברענגטס, שיקטס מיר א אייזל, שיקטס מיך א קאר מיך אויפצו pick ן, ניין איך בין געקומען מיין אייגענעם אייזל, און זיי האבן נאך טענות אויף מיך? איך האב עפעס גענומען פון זיי? דאס זעהט מען אויך די same language אין נ"ך אין די נביא, ווי שמואל הנביא פרעגט, האב איך דען א אייזל גענומען פון ענק? האב איך גענומען פון ענק עפעס? אתכפיא למשה לחדא, ואמר כה דבר השם, לא תקבל ברעוא קרבניהון, זאלסט נישט אננעמען זייער קרבן, זייער רצון, זייער קטורת, לא חמרא דחד מנהון, קיין איין חמור פון זיי, שחרות, האב איך נישט גענומען פאר קיין, פאר קיין חבר, חבר, פאר, פאר, וויאזוי הייסט עס נאר, שוחד, איך האב נישט גענומען גארנישט פון זיי, ולא ואף אישית, איך האב זיי נישט קיין שלעכטס געטון, ית חד מנין, קיין איינער פון זיי, איך האב קיינמאל נישט קיין שלעכטס נישט געטון פאר קיינעם, וואס ווילן זיי פון מיך? זאגט דער הייליגער נביא, שמואל א'. י ב, קאפיטל י ב, פסוק ט', זאגט דער פסוק ווייטער שמואל הנביא זאגט דארטן פאר זיי, שמואל הנביא זאגט זיי אזוי, וישכחו את ה' אלהיהם, אה, עטס האטס פארגעסן פונעם הייליגן באשעפער, וימכר אותם ביד סיסרא שר צבא חצור, און וואס איז געשען? וויבאלד ער האט זיך פארגעסן אין דעם אייבערשטן האט דער אייבערשטער אים געוואלט דערמאנען, האט ער זיי איבערגעגעבן, פארקויפט כאילו, איבערגעגעבן אין די האנט פון סיסרא דעם מיליטער הויפט פון חצור, וביד פלשתים, וביד מלך מואב, די האנט פון די פלשתים און די האנט פון קעניג פון מואב, וילחמו בם, און זיי האבן מלחמה געהאלטן מיט זיי. און ווילאנג מ'איז אנגעקומען צו די מעשה פון יעל, געדענקסט די מעשה פון יעל וואס איז ענדליך געגאנגען און מלחמה געהאלטן און די אייבערשטער האט אריינגעגעבן די שונאים אין זייער האנט און אזוי זענען געראטעוועט געווארן. ויתנשי יספלחנא דה' אלהיהם ומסר יסם ביד סיסרא רב חילא דחצור ובדא דפלשתאי ובדא מלכא דמואב והגיחה קרבה בהם. ויזעקו אל אדושם, און האט זיך געשריגן פארן אייבערשטן, ויאמרו, און האט געזאגט חטאנו, אונז זענען געווען vulnerable, אונז זאגט רבונו של עולם, אונז האבן געזינדיגט כי עזבנו את ה', אונז האבן איבערגעלאזט דעם אייבערשטן, ונעבד את הבעלים, אונז האבן געדינט די בעל, ואת העשתרות און אנדערע עבודה זרות, ועתה און יעצט, הצילני, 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 ראטעווע אונז אויס, מיד אויבינו, פון אונזערע פיינט'ס האנט ונעבדך, און זאג מיר צו, אונז וועלן מיר דיך דינען, איז איקי קדם השם ואמרי הבנו. עטס האטס געזאגט, אונז האבן מיר געזינדיגט, הרי שבקנו יספלחנו לה', אונז האבן מיר איבערגעלאזט די עבודה פונעם אייבערשטן, ופלחנו זיית בעליו, אונז האבן געדינט דעם בעל, וית עשתרתו, איך איין. יעצט, שיזובנו מיד בעלה דבבנה, ראטעוו אונז פון אונזערע שונאים דא, ונפלח קדמך אונז וועלן דיך דינען נאר. וישלח השם און דער אייבערשטער האט אים געשיקט את ירובעל, ווער איז ירובעל? זאגט די תרגום דאס איז גדעון. ואת בדן, ווער איז בדן? שמשון הגיבור וואס איז געשטאמט פון שבט דן. ואת יפתח, יפתח איז א גלעדי. ואת שמואל, און ער רעדט פון זיך אליין, פון שמואל הנביא. ויצל אתכם מיד אויביכם, און זיי געראטעוועט, און ענק געראטעוועט פון ענקערע פיינט מסביב וואס זענען ארום, ותשבו בטח, יעצט זיצט עטץ דא פארזיכערט. ושלח ה' את גדעון וית שמשון, און צום געשיקט דעם גדעון און דעם שמשון, ויצל אתכם, און ענק געראטעוועט, וית יפתח וית שמואל, ושייז וית חון, און ענק געראטעוועט, מיד בעל דבבייכם מסחור סחור פון אלע ענקערע פיינט פון ארום און ארום, ויתייסבד ותן לרוחצם. און יעצט זיצט עטץ דא פרייערהייט, זיכערדיגערהייט, ביי דעם זאגט שוין די גמרא, יפתח בדורו, שמואל בדורו, אז ווער איז די מנהיג הדור, ער איז די צדיק יעצט, און קענסט נישט זאגן אז פריערדיגע צדיקים זענען גרויסע צדיקים וואס זענען געווען, און היינט וואס האבן מיר אונז היינט, היינט ווער די מנהיג הדור איז היינט, דער איז די מנהיג הדור היינט, אזוי ווי דארטן איז געווען אויך, די דריי זענען נישט געווען אזוי ווי שמואל הנביא, שמואל הנביא איז געווען קעגן משה ואהרן, אבער יפתח אין זיין דור איז געווען אזוי ווי די צדיק הדור, און שמשון הגיבור, ירובעל, ירובעל, פארוואס האסטו געהייסן ירובעל, געווען גדעון עכט, האט ער געהייסן ירובעל ווייל זיין טאטע האט געדינט דעם בעל, און ער איז געגאנגען און ער האט אומגעברענגט דעם בעל, ירובעל, ער האט אומגעברענגט דעם בעל. און בקיצור זעהן מיר אונז דארטן אז פאר זיי זענען געווען צדיקים אין זייער דור, ותראו, און ווען עטס האטס געזעהן כי נחש מלך בני עמון בא אליכם, אז נחש דער קעניג פון עמון קומט אויף צו ענק, ותאמרו לי, האט עטס געזאגט צו מיר, לא, כי מלך ימלוך עלינו, נישט אזוי, מען וויל האבן א קעניג, קעניג איבער אונז דארף מען א קעניג, ס'איז נישט גענוג דער שאט, דער שופטים וואס אונז האבן געהאט ביז יעצט, אונז דארפן א קעניג. וה' אלקיכם מלככם, און דער אייבערשטער ענקער גאט איז ער מלך, עטס האטס א מלך בשר ודם וואס מען גייט complain ען יעדן טאג אויף דעם, עטס האטס דאך דער אייבערשטער וואס איז מלך, אבער מיט דעם אלעם דער אייבערשטער האט זיך מיטגערעכנט מיט אים, וחזזיתן ארי נחש מלכא, עטס האטס געזען ווי נחש דער קעניג בני עמון, עשה עליכם קומען צו ענק, ואמרתם לי האט עטס מיר געזאגט לא, אלהים מלכא ימלוך עלינו, אונז דארף מען דאך האבן א קעניג. זאל אונז קעניג אויף אונז, און וה' אלהיכם מלככם, און דער אייבערשטער ענקער גאט איז דאך ענקער קעניג. ועתה און יעצט, הנה המלך אשר בחרתם אשר שאלתם, דער קעניג וואס עטס האט אויסדערוועלט, וואס עטס האט געוואלט, עטס האט געבעטן, והנה נתן ה' אלהיכם מלך, און דער אייבערשטער האט ענק געגעבן מלך. וכאן הוא מלכא דאתרעיתון, די שאלתם, והמן ה' אלהיכם מלכא, דער אייבערשטער האט ענק געגעבן א מלך, און, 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 וועלן מיר זען מארגן. כתובים גייט מען ווייטער אין תהלים קאפיטל ע"ג, פסוק י"א. ואמרי, דא רעדט מען ווייטער ווי ער וויינט זיך אויס דארטן, אסף זאגט אז מען זעט דאך אזויפיל מענטשן וואס זענען רשעים און ס'גייט זיי אלעס גוט, און מען זעט צדיקים וואס גייט זיי שווער דאס לעבן, און ווי אזוי קען מען מאכן sense מיט דעם מיט אונזערע היינטיגע דור מיט אונזערע אויגן מיט אונזערע מוחות, און אז א מענטש וועט עס אויסקוקן און עס אנקוקן דאס וועט ער אנהויבן צו טראכטן ביי זיך, אפשר טו איך wrong דא, אפשר אפשר וואס דאס איך טו די מצוות און און איך און איך היט מיך אפ פון די אלע עבירות האב איך גארנישט פון דעם. אזוי קוקט עס אויס, ס'איז דא אזא הסתרת הפנים, זאגט ער, ואמרי, און זיי זאגן, איכה ידע, ווי אזוי קענען מיר זאגן אז דער אייבערשטער ווייסט ויש דעה בעליון, און ס'איז דא א דעה, דער אייבערשטער ווייסט אלעס, און אלעס איז דא א דעה דארטן אויבן אין הימל, און א אלה רשעים, זעהסט דאך ס'איז דא אזויפיל רשעים, ושלוי עולם השגו חיל, און ס'גייט זיי רואיג זייער וועלט, און זיי ווערן שטערקער און רייכער. אך רגזו זיכיתי לבבי, אפשר פאר no reason, אפשר פאר גארנישט און פאר נישט, האב איך מיך גערייניגט מיין הארץ און געטון אלעס נאר ריכטיג, וארחץ בניקיון כפי, און כ'האב געוואשן מיין האנט נישט צו טון קיין שלעכטע זאכן, און כ'האב געוואטשט מיין האנט נישט צו טון קיין קיין גזילה און אלע זאכן, ואין נגיעה כל היום, און דאך זע איך אזויפיל צרות גייט מיר א גאנצן טאג יעדן טאג, ושוחחתי לבקרים, איך שטיי אויף אינדערפרי און גלייך צייט זיך אן מיט אלע יסורים. אם אמרתי, אויב וואלט איך אזאנס געזאגט, זאגט אסף, אסף פארציילט ווייטער, אויב וואלט איך אזוי געטראכט צו מיין הארץ, אספר כמו הנה, אויב וואלט איך אזוי אזוי פארציילט אזוי ווי ס' sound, ווי ס' sound וואלט עס געווען שרעקליך, דור בניך בגדתי, דיינע קינדער, די גאנצע דור, וואלטן געפעלשט, עס וואלטן געווען ארויסגעקומען פון דיינע קינדער נאר א פעלשער און אוועקגעגאנגען פון דרך התורה. נאר וואס דען, מ'מוז אריינקריכן אין א טיפערע פלאץ און זען it's not all that meets the eye, ס'איז נישט נאר וויאזוי עס קוקט אויס, יא ס'איז אמת אז ס'דא מענטשן וואס טוען נישט די ריכטיגע רצון השם און זיי קוקט אויס ווי זיי האבן אלעס כל טוב וכל טוב, און יא ס'איז אמת אז ס'דא מענטשן צדיקים וואס האבן יסורי איוב א גאנץ לעבן, but it doesn't have to make sense אין אונזערע אויגן, און נאך אלץ דארף מען טון די ריכטיגע וועג. יעצט גייען מיר זען יעצט די משנה מסכת גיטין פרק מסכת גיטין פרק ה, משנה א', הניזקין. איז דא אזא זאך, ס'איז דא דריי levels אין א פעלד, ס'איז דא עידית, עידית איז די בעסטע, נאכדעם איז דא בינונית, ס'איז מיטלגאטיג, בין, ס'איז צווישן, און נאכדעם איז דא זיבורית, זיבורית איז די garbage פון עס, די worst. יעצט טאמער איינער האט שאדן געמאכט פאר א מענטש, און זיי קומען צוריק אפמאנען די שאדן, נארמאל וואלט ער געדארפט צאלן cash פאר אים, ער האט נישט קיין cash אבער ער האט פעלדער, דארטן שמין להם הניזקין, פאר אזעלכע ווי שאדן, שמין להם שאצט מען זיי אפ בעידית, מען נעמט אפ פון די בעסטע פעלדער. ובעל חוב, איינער וואס איז שולדיג געלט פאר א צווייטן ביי בינונית, און האט נישט גענוג צו באצאלן, דעמאלטס געבט מען אים צוריק פון די בינונית. וכתובת אשה, און די כתובה פון א פרוי, איז בזיבורית איז אויך גוט אפילו פון די שוואכסטע, ווייל איך זאג נישט אז איך האב מורא אז זי וועט נישט וועלן מער חתונה, מענער, פרויען שוין מער נישט וועלן חתונה האבן, 'cause פרויען האבן חתונה פאר אנדערע reasons, נישט נאר פאר די פעלד און פאר די געלט, א פרוי וויל האבן די company, א פרוי וויל האבן די security, א פרוי וויל האבן די safety, א פרוי וויל האבן די מאן מער ווי די פעלד, so מ'גייט נישט זאגן אה, איך באקום שוואכע פעלדער, איך וויל נישט מער חתונה האבן. אבער די אנדערע זאכן זאג איך יא, אז טאמער איינער, עס הייסט א תיקון עולם, מ'האט גערעדט פאריגע וואך וועגן תיקון עולם, עס איז אלעס continuous וועגן תיקון עולם. אז א מענטש האט שאדן געמאכט פאר א צווייטן, האט מען מורא געהאט אז אז מען זאל זיין אפגעהיטן פון מאכן שאדן פאר אנדערע מענטשן, זאל מען וויסן, מאך נישט קיין שאדן, ווייל טאמער גייסטו מאכן שאדן, גייסטו מוזן באצאלן פון דיין בעסטע פון דיינע פעלדער. so א מענטש זאל זיין עקסטרע protected, א מענטש זאל וויסן עקסטרע אז ער זאל נישט מאכן שאדן, ער זאל וואטשן דריי מאל נישט צו מאכן שאדן, ווייל טאמער ווייסט ער אז ער גייט מוזן באצאלן פון די ערגסטע, און דאס איז נישט א זאך וואס ער מוז טון, נאר מיט א תיקון עולם האט מען דאס מתקן געווען. און בעל חוב האבן געהייסן בבינונית אויכעט, ווייל וואס טאמער מען האט נעמען מען געוואלט, די אמת איז מן הלכה איז מן התורה קען ער געבן אפילו פון די ערגסטע פעלדער, כ'בין דיך שולדיג דא האסטו נעם דיר. נאר די חכמים האבן מתקן געווען, ס'איז געווען א תיקון עולם אויף וואס? אז כדי איין מענטש זאל וועלן בארגן געלט פאר די אנדערע מענטש, אז מען וועט נישט וועלן מער בארגן קיין געלט, וועט מען זאגן, איך וועל אים בארגן, ער וועט מיך צוריק געבן פון די ערגסטע פעלדער, ניין איך בארג נישט. די אייבערשטער האט געוואלט מען זאל יא בארגן איינעם די צווייטן, האט מען געזאגט, בינוני, פון די מיטלגאטיגע, נישט די ערגסטע, נישט די בעסטע אויך נישט, אבער מען געבט דיך צוריק. אבער ווען ס'קומט צו א פרוי, א כתובת אשה, האט מען געזאגט, איך האב נישט מורא אז די פרוי וועט נישט וועלן חתונה וועגן דעם, ווייל א פרוי וויל anyways חתונה האבן, במילא בזיבורית קען מען אפילו ווען די ערגסטע פעלדער אויך נעמען. ר' מאיר איז נישט געווען צופרידן, ר' מאיר האט געזאגט, ניין. אף כתובת אשה, אפילו די כתובה פון א פרוי, ביי בינונית נעמט מען פון די מיטעלסטע פעלדער, ווייל זי האט די דין אזוי ווי איינער ביי חוב. מ'איז שולדיג, מ'איז דיר שולדיג די געלט, געב מיר פון די מיטלטע פעלדער. משנה בית, אין נפרעין, מ'ווערט נישט באצאלט מנכסים משועבדים פון פארקויפטע פעלדער. ס'הייסט איינער האט שוין פארקויפט א פעלד, און ער האט ער האט נכסים וואס איז זיינס, וואס איז זיינס, ער own ט עס, נאר די נכסים וואס איז אנדערע האט שוין געקויפט, זאג איך נישט איך לייג א lien אויף יענע נכסים, ער האט דאך אייגענע, קודם נעם די בני חורין, די פרייע נכסים. אפילו הן זיבורית, אפילו אויב די פרייע זענען זיבורית, קומט די פרייע ערשט. אין נפרעין, מען קען נישט באצאלן מנכסי יתומים פון פארמעגנס פון יתומים, אלא מן הזיבורית. אויב ראובן איז געשטארבן, ער האט איבערגעלאזט יתומים אין פעלדער מיטעלע מיט שלעכטע. קען שמעון, וועם ראובן איז געווען שולדיג געלט, נישט אפנעמען זיין חוב פון די מיטלסטע פעלדער, נאר ער מוז נעמען פון די שלעכטע. דאס איז פון די יתומים. משנה ג'. אין מוציאין, מען קען נישט אפנעמען לאכילת פירות פאר אויפגעגעסענע פרוכט. טייטש אויב ראובן האט געגזלט א פעלד פון שמעון, און די פעלד איז געווען פול מיט פרוכט, און ראובן איז געגאנגען און האט אויפגעגעסן די פרוכט פון פעלד, און די גאנצע פעלד האט ער קאליע געמאכט. ער האט עס חרוב געמאכט. שמעון קומט נאכדעם אפמאנען פון ראובן זיין גזילה, אבער ראובן האט גארנישט אייגנס, ווייל זיין אייגענע פעלדער האט ער אלעס פארקויפט פאר לוי. קען שמעון אויפמאנען פאר זיין פעלד אויך פון די פארקויפטע פעלדער, וואס מיינט נכסים משועבדים פון לוי. אבער פאר די אויפגעגעסענע פרוכט קען ער נישט אויפמאנען פון די פארקויפטע פעלדער. ולשבח קרקעות און פאר פארבעסערונג פון פעלדער, ולמזון האשה והבנות צו שפייזן די פרויען און טעכטער, מנכסים המשועבדים פאר פארקויפטע פעלדער, פארוואס? מפני תיקון העולם. והמוצא מציאה, אויב איינער טרעפט א מציאה, למשל ער טרעפט א בייטל מיט געלט, און די בעל הבית פונעם בייטל טענה'ט אז עס איז געווען דארט מער געלט, לא ישבע דארף דער טרעפער נישט שווערן, פארוואס? מפני תיקון העולם, ווייל מענטשן וועלן אויפהערן צוריקצוגעבן, וועל איך אים מוזן מארגן שווערן, ער וויל נישט מאכן קיין שבועות, וועט ער עס ענדערש נישט צוריקגעבן. און אים האט מען מתקן מיטן תיקון עולם אז ער דארף נישט שווערן. יתומים שסמכו אצל בעל הבית, יתומים וואס האלטן זיך אויף בעל הבית, או שמינה להם אביהם, אן אפוטרופוס. די טאטע האט זיי פארן שטארבן געשטעלט א מענטש זאל זיין אפוטרופוס, ער גייט נעמען care פון אלע זאכן, חייב לעשר פירותיהם, דארפן זיי מעשר זיין זייערע פירות פון די יתומים. אפוטרופוס שמנו אבי יתומים, אויב די אפוטרופוס איז געשטעלט געווארן דורך די טאטע, ישבע דארף ער שווערן אז ער האט נישט אוועקגענומען פון זיי קיין שום געלט דארטן, און אלע געלט איז די יתומים ער האט נישט אוועקגענומען פון זיך מער ווי ער וואלט נישט געטארט נעמען. מינוהו בית דין, אויב די בית דין האט אים געשטעלט אן אפוטרופוס נישט די טאטע, לא ישבע דארף ער נישט שווערן, פארוואס? ווייל די חילוק איז אז די, איך זאג אזוי, אויב די תנא קמא זאגט דא אז די טאטע האט געשטעלט די מענטש פאר אפוטרופוס און ער האט עס אנגענומען ווייל ער, he owes him a favor, owes him a favor. און וועגן דעם האט ער עס געטון, ווייל גלייב איך נישט אז ער האט אוועקנעמען פון אים זאכן, because ער איז א גוטער פריינט געווען, מען האט עס געטון פאר אים ווייל ער האט געוואלט דאס טון. אבער בית דין שטעלט אויף איינעם ער זאל ווערן אפוטרופוס, אים זאג איך ער דארף נישט שווערן, ווייל ער טוט דאך זיכער א טובה אומזיסט. אבער שלום זאגט פונקט פארקערט, חילוף הדברים, ס'איז פארקערט, פונקט פארקערט. טאקע ווייל דעם, ווייל דער טאטע האט אים באשטימט, דארף ער נישט שווערן, ווייל ער האט דאך גארנישט דערפון. אבער אפוטרופוס וואס איז באשטימט געווארן דורך בית דין דארף יא שווערן, ווייל ער פארדינט דורך דעם וואס מ'זאגט אויף אים אז ער איז אזא ארנטליכער מענטש, אפילו בית דין trust אים. ווייסט ווער ער איז? ווייסט געטריי, ווייסט ווי trust באר ער איז? בית דין שיקט אים אלס אן אפוטרופוס, ער איז זייער באליבט. המטמא, אויב איינער מאכט א זאך, ער איז מטמא, ער מטמא א צווייטן דורך מיט א טויטן שרץ למשל. והמדמע, ער מאכט, ער מישט אויס די תבואה מיט תרומה, אז די געמישטע מעג נאר עסן א כהן יעצט ווייל עס קען זיין ס'איז א ספק תרומה. והמנסך, און ער מאכט יין נסך, און יעצט טאר מען עס נישט טרינקען, בשוגג, ער די אלע דריי זאכן ביי mistake, פטור איז ער פטור, פטור צו באצאלן פאר די שאדן. במזיד, אויב ער האט געטון בדווקא, חייב איז ער יא חייב. כאטשיג דאס הייסט נישט קיין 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 ס'איז א היזק שאינו ניכר, מ'קען נישט דערקענען צו ער האט געמאכט די שאדן, בעצם וואלט איך געזאגט לא שמיה היזק, אבער די חכמים מתקן געווען א תיקון העולם אז זאל יא באצאלן, כדי מ'זאל נישט גיין און מטמא זיין יעצט אויסמישן, מ'גייט ארום גיין דארט געבן כבוד פאר יעדן איינעם. הכהנים שפיגלו במקדש, כהנים וואס האבן בית המקדש געמאכט פיגול, דורך דעם זיי האבן געהאט א פסול'ע מחשבה, אויב ס'איז געווען מזידין חייבים, אויב ס'איז געווען במזיד דארפן זיי מחייב זיין. משנה ה, היי רבי יוחנן בן גדגדה, רבי יוחנן בן גדגדה האט עדות געזאגט על חרשת אויף א טויבע מיידל שהשיאה אביה, וואס איר טאטע האט איר חתונה געמאכט, ווען זי איז נאך געווען א קינד, און די טאטע האט געקענט נעמען פון איר קידושין, שהיא יוצאה בגט, אז זי קען ארויסנעמען א גט, זי קען ארויסגיין מיט א גט, כאטשיג בעצם א טויבע האט דאך נישט קיין דעת, אבער ווייל מען קען געבן א גט פאר א פרוי אפילו בעל כרחה קען ער קעגן איר ווילן, קען ער דעם מאן גט'ן, ועל קטנה בת ישראל, און דאס האט רבי נאך האט רבי יוחנן עדות געזאגט אויף א קליינער, וואס מיינט א קטנה מיינט צו קלענער פון 12 יאר מיט א טאג, א בת ישראל וואס איז א יתומה און זי האט נישט געהאט קיין טאטע שנישאת לכהן, זי האט חתונה געהאט מיט א כהן, שאוכלת בתרומה זי מעג עסן תרומה. ואם מתה און אויב זי, די יונגע מיידל איז געשטארבן, בעלה יורשה איר מאן ירשנט איר, ועל המריש הגזול, אויף א געגאזלטע beam, איינער געגאזלט א beam, שבנאה בבירה, ער האט עס אריינגעבויט אין זיין הויז, יעצט ער וויל עס צוריק געבן, דארף ער נישט גיין צו נעמען יעצט דאס און צוריק געבן די beam אליינס, נאר שיטלה זאל מען קענען באצאלן מיט געלט, וואס איז געווען שולדיג. מפני תקנת השבים וחמורה, אז טאמער איך זאגן אז קען דאס נישט טון, ער מוז צו נעמען, העל מענטשן אויפהערן מיט נישט צוריק געבן, ווייל מען זאגן, אה, איך מוז צו נעמען איז די הויז, ניין, איך גיי נישט פארציילן, איך גיי נישט תשובה טון. ווייל החטאת הגזילה, אויב איינער, נאך האט רבי יחנן עדות געזאגט, אויב א קרבן חטאת וואס איז צוגעגזלט שלא נודע לרבים, אויב ס'איז נישט באוויסט געווארן צו אסאך מענטשן, מער ווי דריי מענטשן, שהיא מכפרת, אז ס'איז נאך אלץ מכפר, ס'הייסט א גוטע קרבן, מפני תיקון המזבח, אז מ'זאל נישט זאגן אז די כהנים זאלן נישט פילן טרויעריג אז זיי האבן מקריב געווען א קרבן חטאת וואס איז נישט הייליג. משנה ו', לא היו סיקריקין, ס'איז נישט געווען די דין פון סיקריקין, סיקריקין מיינט א מערדער, דא אין די משנה מיינט עס א גוי א מערדער וואס נעמט צו מיט געוואלד א פעלד אדער א הויז פון זיין owner א איד אין ארץ ישראל, און דאס פלעגן טון די רוימישע גוי'אישע זעלנער אין די צייט פון מלחמה פונעם צווייטן חורבן בית המקדש אין די דרום חלק פון ארץ ישראל דארטן אין לאנד יהודה. דארט ווי אויך אין ירושלים. יעצט, אויב א אנדערע איד, נישט די בעל הבית פון פעלד, האט אפגעקויפט די פעלד פון די סיקריקן, און אים באצאלט געלט דערפאר, איז די שאלה געווען אויב די ערשטע בעל הבית קען קומען אפמאנען די פעלד פון דעם אידישע קויפער. ביהודה, אין לאנד יהודה, בהרוגי המלחמה, די צייט ווען מענטשן זענען געהארגעט געווארן אין מלחמה, מהרוגי המלחמה ואילך, אדער אבער פון די מלחמה פון געהארגעטע אן און שפעטער, יעצט ביי סיקריקן איז יא געווען אין איר די דין פון סיקריקן. כיצד? לקח מסיקריקין, אויב א איד האט קודם געקויפט די פעלד פון סיקריקין גוי, וחזר ולקח און נאכדעם האט ער געקויפט מבעל הבית פון די אידישן בעל הבית, מקחו בטל זיין זיין מקח בטל. מבעל הבית, אויב ער האט עס צוערשט געקויפט פונעם בעל הבית וחזר ולקח און נאכדעם האט ער עס געקויפט מסיקריקין, מקחו קיים. לקח מן האשה אויב איינער האט געקויפט די פעלד פון די מאן, וחזר ולקח מן האשה און נאכדעם האט ער עס געקויפט פון די פרוי, מקחו בטל, איז די מקח בטל. מן האשה וחזר ולקח און נאכדעם האט ער עס געקויפט מן האיש מקח קיים, זיין קויף קיים. זו משנה ראשונה, אזוי האט מען געפסק'נט די ערשטע משנה. בית דין של אחריהם אמרו, הלוקח מסיקריקין, אויב איינער קויפט פון א סיקריקין גוי נותן לבעלים רביע, דארף ער געבן פאר בעל הבית א quarter פון די די ווערט פון עס. אימתי, ווען עס איז געזאגט געווארן בזמן שאין בידן ליקח, ווען ער קען נישט אפקויפן די פעלד ביי סיקריקין. אבל יש בידן ליקח, הן קודם לכל אדם, קומט די בעל הבית פאר אלע מענטשן. רבי, דער מסדר פון משניות, וואס הייסן, וואס מיר רופן רבי, הושיב בית דין האט אוועקגעשטעלט א בית דין ונמנו זיי האבן באשלאסן, שאם שהתה מפני סיקריקין שנים עשר חודש, אויב ס'איז שוין געווען ביי סיקריקין ברשות 12 חדשים, כל הקודם לוקח, ווער ס'וויל עס קויפן ערשט, זוכה איז זוכה, אבל נותן לבעלים, נאך אלץ דארפן זיי געבן פארן בעל הבית רביע א פערטל פון די ווערט. משנה ז', חרש, א טויבער רומז ונרמז, ער קען מרמז זיין מיט זיינע פינגערס און ווייזן געבן צייכנס מיט די הענט און מיט די קאפ, און לויט די צייכנס איז עס די פארקויף אויסגעהאלטן, ס'הייסט א מכירה. רבי אומר קופץ ונקפץ, ער מאכט מיט די ליפן סימנים, און דורך מאכן מיט די ליפן ביים מטלטלן מיט מטלטלן. הפעוטות איז קליינע קינדער, מקח ומקח זיי מקח ומקח ממכר וממכר מטלטלן ביי קליינע זאכן, מען רעדט דא פון פעוטות מיינט קליינע קינדער פון זיבן אכט יאר אלט, אין סאטמאר פלעגט מען האבן ישיבה פיטום, ישיבה לפיטום, איך האב שוין א גרויסער בחור ער גייט שוין פיטום, זיי האבן נישט געכאפט אז פיטום מיינט קליינע קינדער babies, מען האט געמאכט אזוי, ווי גייסטו? איך גיי שוין לפיטום, wow, האהא, ביסט אזא גרויסע יונגל שוין. משנה ח', ואלה דברים אמרו, און די זאכן האט מען געזאגט מיט א דרכי שלום, כהן קורא ראשון, א כהן ליינט די ערשטע, יעמוד, קודם רופט מען אויף כהן, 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 ואחריו און נאכדעם הערשט קומט לוי, ואחריו ישראל נאכדעם קומט ישראל, מפני דרכי שלום וועגן א דרכי שלום, די גמרא גייט שוין פרעגן באלד, וואס הייסט מפני דרכי שלום, גייסט זען יעצט פול מיט ראיות אז ס'איז עכט דאורייתא, וואס הייסט דרכי שלום, וואס איז דרכי שלום, מ'וועט שוין זען. מערבין בבית ישן, מ'מעג לייגן די עירוב אין א אלטע הויז, דאס מיינט די עירובי חצירות, איז א ברויט פאר א עירוב, כדי מ'זאל מעגן טראגן אין הויף, מפני דרכי שלום. א אלטע הויז מיינט די הויז ווי מ'האט ביז יעצט געלייגט די עירוב, כדי אז מענטשן וואס קומען אריין און זיי וועלן נישט זען דארטן די עירוב ליגן, וועלן זיי זאגן אז מ'טראגט דא אן א עירוב. בור שהוא קרוב לאמה, א ברונעם וואס איז נאנט צום וואסער קאנאל, מתמלא ראשון ווערט אנגעפילט די ערשטע מפני דרכי שלום. מצודות חיה ועופות ודגים, דאס זענען נעץ וואס פאנגען חיות עופות און פיש, יש בהם משום גזל, אויב א אנדערער נעמט עס צו איז עס גזילה, מפני דרכי שלום, ווייל באמת איז די בעל הבית פון די נעץ קען נישט עכט מאנען א בית דין, אבער עס איז גזילה פון די תקנה פון די חכמים פאר שלום וועגן ווייל יענער האט עס געמאכט, רבי יוסי אומר ניין ניין ניין, גזל גמור דאס איז געהעריג גזל מען קען עס צוריק מאנען דורך א בית דין. מציאת חרש שור וקטן, טאמער א מציאת שור וקטן האט עפעס געטראפן און א צווייטער נעמט עס אוועק פון זיי, יש בהם משום גזל איז אויך דא גזילה משום דרכי שלום, רבי יוסי אומר נא, גזל גמור ס'איז געהעריגע עכטע גזילה. עני המנקף א ארעמאן קלאפט אראפ olives בראש הזית, די שפיץ פון די olive בוים, מה שתחתיו גזול, וואס איז אונטן דא אונטער די בוים, איז גזילה מפני דרכי שלום וועגן די געגנט פון שלום. רבי יוסי אומר, אה, גזל גמור. אין ממחין מען טאר נישט שטערן ביד עניי גוים פאר ארעמע לייט, גוים בלקט ושכחה פאה, מען דארף זיי לאזן זאמלען אויך די פעלדער און גערטנער לקט שכחה פאה, מפני דרכי שלום. משנה ט', משאלת אשה, א פרוי וואס איז אפגעהיטן פון די מצוה פון שמיטה מעג בארגן לחברתה פאר איר פריינד א חשודה שביעית וואס איז יא נחשד אויף שמיטה אז זי היט זיך נישט אזוי שטארק, וואס מעג זי טון? זי מעג זיך פארוועקבארגן פאר איר די אלע כלים וואס מען נוצט, למשל נפה, א מעהל זיפ, וכברה, מען האט שוין געלערנט דאס פאריגע וואך די משנה, וריחיים, א מילכל ותנור און א אויוון, אבל לא תבור, אבער זי זאל נישט זיפן, ולא תטחן עמה, זאל נישט מאלן מיט איר, אשת חבר, א פרוי פון א חבר, פון א חבר, וואס איז אפגעהיטן אלע דינים פון מעשרות און טומאה וטהרה, משאלת מעג בארגן אשת עם הארץ, נפה, וכברה, ובוררת, און זי מעג קלויבן בטחנות, און מאלן מלכדת עמה און זיפן מיט איר צוזאמען, אבל, משתטיל המים, פון ווען מען לייגט אריין די וואסער, לא תגע עמה, זאל זי נישט צורירן מער, לפי שאין מחזיקין ידי עובר עבירה, איינער וואס איז עובר עבירה זאל מען נישט מחזק זיין און העלפן. וכולן די אלע זאכן, לא אמרו אלא מפני דרכי שלום, און מחזיקין ידי גוים, מען מעג שטארקן די הענט פון גוים זיי צו ווינטשן הצלחה אין זייער ארבעט ביי שביעית און שמיטה ווען זיי ארבעטן אויף זייער פעלדער, אבל לא לישראל, אבער מען טאר נישט מחזק זיין די הענט פון אידן ווען זיי ארבעטן אין פעלד אין שמיטה יארן, ושואלין בשלומם מען מעג די גוים באגריסן, אזוי ווי מען האט שוין גערעדט פאריגע וואך, מפני דרכי שלום אפילו אין א עבודה זרה טעג, מען מעג זיי באגריסן מפני דרכי שלום. זאגט די גמרא, מסכת גיטין דף נ"ט עמוד ב', כהן קורא ראשון וכו', מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך דאס? אמר רב מתנה דאמר קרא וואס שטייט דאך א פסוק, ויכתב משה את התורה הזאת, משה האט געשריבן די תורה, די דאזיגע תורה, ויתנה האט ער געגעבן אל הכהנים בני לוי. פרעגט די גמרא, אטו אנא לא ידענא דכהנים בני לוי, האב איך דען נישט געוואוסט אז די כהנים שטאמען פון לוי? אלא, כהן ברישא והדר לוי, ער וויל אונז ארויסלערנען אז כהן קומט ערשט און נאכדעם קומט לוי. רבי יצחק נפחא אמר מהכא, ער האט געהאט א אנדערע source. שטייט ונגשו הכהנים בני לוי, פרעגט ער די זעלבע קשיא. אטו אנן לא ידעינן, ווייסט מען דען נישט דכהנים בני לוי נינהו, אז די כהנים זענען קינדער פון לוי? אלא כהן ברישא, קודם הייבט מען אן מיט די כהן, והדר לוי און קומט די לוי. רב אשי אמר מהכא פון א אנדערע source, ס'שטייט בני עמרם אהרן און משה, די קינדער פון עמרם זענען געווען אהרן און משה, ויבדל אהרן, מ'האט אפגעשיידט אהרן, להקדישו קודש קדשים, זעהן מיר אונז אלע הייליגע זאכן אין אנהייב געבן מיר עס פאר אהרן פאר די כהן. רבי חייא בר אבא אמר מהכא וקידשתו, און זאלסט אים הייליגן, לכל דבר שבקדושה, תנא דבי רבי ישמעאל, וקדשתו לכל דבר שבקדושה, לפתוח ראשון, אנהייבן ערשט מיטן כהן, ולברך ראשון, קודם זאל ער מאכן א ברכה די ערשטע ביי מענטשן, וליטול מנה יפה ראשון, ווען עס קומט די גוטע portion זאל מען אים געבן די ערשטע זאך, פרעגט זיך שוין א קשיא, געדענקסט נעכטן האבן מיר געלערנט אז דער וואס נעמט די ערשטע חלק איין סימן ברכה זעט ער נישט קיין סימן ברכה, נאר די תירוץ איז, דאס איז ווען מען נעמט זיך פאר זיך אליינס, אבער ליטול ווען מען געבט אים עס, זאל מען געבן פארן כהן, זאל מען געבן די ערשטע בעסערע חלק. דאס דערמאנט מיך נאך א מעשה, איך בין אמאל געווען דא מיט די בחורים אין א ביי א קידוש, מען האט אריינגעברענגט א גרויסן meat board, און ס'איז געווען אונזערע בחורים און ס'איז געווען בחורים פון פון די דרויסן אנדערע בחורים, יעדער איז געגאנגען מ'האט אנגעהויבן צו כאפן, ווייסט דאך א meat board, יעדער וויל כאפן דארטן, אונזערע בחורים זענען איידעלע בחורים, און מ'האט נישט געכאפט, איין בחור, נאך איינער פון די איידעלסטע בחורים פון אונזער ישיבה, כאפט א טעלער און און גיבט זיך אזא ווארף ארויף מיט א קנאישן וועג, ער גיבט א כאפ פון דעם און פון דעם און פון דעם און פון דעם, איך בין געווען shocked, קודם מיינע בחורים בכלל ווער כאפט, אבער נאך specially ער זאל כאפן אזוי, און נישט נאר איינס, נאר ער כאפט אזוי פון יעדן, פון יעדן שטיקל נעמט ער אפאר, ווייסט ער האט געמאכט א גאנצן טעלער אזוי, wow, אזוי הונגעריג איז ער? און און נאך איידער וואס איידער ווען, זעה איך ווי ער גיבט זיך א, אזוי גיבט זיך א שאקל אפ דעם קאפל דעם פיאות, און ער נעמט דאס גאנצן טעלער און ער ברענגט עס צום מגיד שיעור און לייגט עס אראפ פאר מיך. כאפן פאר יענעם מעג מען יא, פאר זיך כאפ נישט, אבער פאר יענעם כאפ יא. אזוי ווי מ'זאגט, אמונה בטחון דארף מען יענעם געבן, דער אייבערשטער גייט דאך אלעס גוט, אייבערשטער, דאס איז גוט פאר זיך אליינס, פאר יענעם זאלסטו העלפן, יענעם זאלסטו נישט קומען און זאגן דא אמונה בטחון דער אייבערשטער, דער אייבערשטער זאלסטו נוצן פאר דיך, און פאר יענעם זאלסטו זיין פאר יענעם דארטן. תנא דבי רבי ישמעאל, יא, אמר ליה אביי לרבי יוסף מפני דרכי שלום, האט רבי יא, וואס מיר געבן די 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 חק דא? שכוח. יא, אזוי. אמר ליה אביי לרבי יוסף מפני דרכי שלום, האט רבי יוסף געזאגט אז דאס איז אלעס וועגן דרכי שלום. גייען מיר אריין גיין יעצט דא אזוי. אמר רבי יוסף דרכי שלום, ווי האלט מען עס דא? אמר ליה אביי לרב יוסף, מפני דרכי שלום, וואס דאס טוט מפני דרכי שלום? זאגט ער מפני דרכי שלום דאורייתא היא, אלע זאכן האט ער דאך אויסגערעכנט דא אלעס איז דאורייתא. אמר ליה האט אים רב יוסף געענטפערט, דאורייתא די הלכה טאקע אז די כהן דארף זיין די ערשטע. צו אלע זאכן האט טאקע די תורה געזאגט אז דאס איז טאקע א דאורייתא, דאס ווייל די תורה האט עס געזאגט, אבער אבער פארוואס מפני דרכי שלום אז מ'זאל נישט צוקומען צו קיין מחלוקת? וועגן דעם האט די תורה געזאגט דאס אז מ'זאל נישט צוקומען צו קיין מחלוקת, מ'זאל וויסן וואס קומט ערשט. כל התורה כולה נמי מפני דרכי שלום, די גאנצע תורה איז דאך געגעבן געווארן צוליב דרכי שלום, דכתיב וואס עס שטייט, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, אלעס איז דאך שלום, פונקט פונקט דאס וואס מ'זאגט איז דרכי שלום, דכתיב וואס שטייט דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, אלא אמר אביי האט אביי געזאגט, דאס האט מען געלערנט אין די משנה אז דאס איז צוליב דרכי שלום לכדמר. דאס קומט נאך לערנען די דין וואס מיין מיין רבי רבה בר נחמני האט געזאגט די תנאים האבן געלערנט שניים ממתינים זה לזה בקערה צוויי מענטשן עסן פון איין שיסל און איינער האט זיך אפגעשטעלט פון צו עסן ווייל ער וויל יעצט טרינקן דארף די אנדערע ווארטן און נישט עסן ביז די צווייטע וועט צוריק אנהויבן צו עסן דארף דרכי שלום. שלושה אין ממתינים אויב ס'איז דא דריי מענטשן און איינער גייט טרינקן יעצט דעמאלטס קענען די צוויי ווייטער עסן. הביציה, דער וואס מאכט די ברכה המוציא אויף די ברויט, הוא פושט ידו תחילה, ער איז מוציא די אנדערע מיט די ברכה, און ער איז דער ערשטער צו אויסשטרעקן זיין האנט און איינטונקען די ברויט אין דעם שיסל. אפילו ער איז דער קלענסטער פון זיי אלע. ואם בא לחלוק כבוד לרבו, אויב דער בעל הבית וויל געבן כבוד פאר זיין רעבן, או למי שגדול ממנו איינער וואס איז גרעסער פון אים, הרשות בידו, האט ער די רשות ער קען דאס טון. ואמר מר לה, האט דער רבי רבה בר נחמני געזאגט אויף דעם, לא שנו אלא בסעודה, דאס איז נאר געזאגט געווארן ביי א סעודה, ווען מ'זיצט ביי א סעודה. אבל בבית הכנסת לא. אין א שול, צו ליינען ספר תורה, טאר נישט דער כהן אפגעבן כבוד צו דער לוי אז ער זאל עולה זיין פריער, אזוי אויך דער לוי צו א ישראל, נאר דער כהן מוז זיין דער ערשטער, דאתי לאנסויי, ווייל טאמער דער כהן וועט מכבד זיין א ישראל אדער א לוי, העט די אלע אנדערע היינט זאגן וואס הייסט, אים האסטו מכבד געווען מיך נישט, ס'וועט אנקומען צו מחלוקת, און די תורה וויל אונז אוועקהאלטן פון מחלוקת because אלעס איז דרכי שלום. אמר רב מתנא, האט רב מתנא געזאגט, הא דאמרת בבית הכנסת לא, דער וואס האט געזאגט אז אין שול טאר נישט די כהן מכבד זיין איינעם דעם אנדערן, לא אמרן אלא בשבתות ויום טובים, שבת און יום טוב דשכיחי רבים, ס'דא אסאך מענטשן וואס קומען דארטן, אבל בשני ובחמישי, מאנטאג און דאנערשטאג דער עולם לויפט זיך אין ארבעט נישט יעדער איינער איז אין זעלבן מנין און ס'נישט אזא גרויסע עולם, לא, דעמאלטס זאג איך נישט אז ס'איז א גרויסע זאך און מ'קען יא אוועקגעבן פארן צווייטן. פרעגט די גמרא איני, והא רב הונא קרי בכהני בשבתות ויום טובים, זעהסט דאך רב הונא וואס איז געווען א ישראל פלעגט לייענען אויך שבת און יום טוב די ערשטע עליה אנשטאט די כהן, ענטפערט די גמרא שאני רב הונא, וואס ברענגסט מיך א ראיה פון רב הונא, רב הונא איז דאך אנדערש, ער איז דאך געווען גרעסער ווי אלע מענטשן אין זיין דור, דאפילו רב אמי ורב אסי, כהני חשיבי דארץ ישראל, זענען געווען פון די חשובסטע כהנים אין ארץ ישראל, מיחו והוו כייפי ליה, האבן זיך surrender ט, זיי האבן אונטערגעבויגן זיך אונטער די גרויסע צדיק רב הונא. און וויבאלד ער איז געווען גרעסער אפילו פון די גרעסטע כהנים אין זיין דור, האט מען נישט געדארפט חושש זיין טאמער וועלן אנדערע זיך קריגן און זאגן, איך וויל עולה זיין די ערשטע. אמר אביי האט אביי געזאגט, נקטינן, צו האבן איבערגעגעבן א מסורת די הלכה פון אונזערע עלטערן אין שם כהן, אויב אין שול איז נישטא קיין כהן, נספדה חבילה ווערט אויפגעבינדן דאס פעקל און מען קען יעצט שוין anybody אויפרופן. אמר אביי, נקטינן, אונז האבן איבערגענומען די הלכה פון אונזערע עלטערן, אין שם, אין שם לוי, אויב ס'איז נישטא קיין שום, קיין שום לוי, קורא כהן, רופן אויף די כהן במקום לוי, יעמוד כהן במקום לוי. זאגט איני ואמר רבי יוחנן, כהן אחר כהן לא יקרא, מ'זאל נישט אויסרופן איין כהן נאכן צווייטן כהן, משום פגמו של ראשון, ווייל מ'וועט זאגן, אה, מ'האט אויפגערופן א צווייטן כהן, מסתמא דער ערשטער כהן איז א פגם, ער איז נישט אזא ריכטיגער כהן, נישט אזא אויסגעהאלטענער כהן. לוי אחר לוי לא יקרא, משום פגם שניהם, אזוי זאל מען נישט אויפרופן איין לוי נאכן צווייטן, צו זאגן אז אה, עפעס איז wrong מיט די ערשטע לוי, האט מען געדארפט האבן א, דאס איז א בעסערע לוי, ער איז מער א עכטע לוי. זאגט ער וואס דען? כי קאמרינן באותו כהן, מ'רעדט די זעלבע כהן, אז מ'רופט אויף א כהן צום ערשטן כהן, און די צווייטע, זיי רופן נישט אויף א צווייטע כהן אנשטאטס א לוי, נאר מ'זאגט דעם כהן נאך יעמוד במקום לוי, דער זעלבע כהן איז עולה נאכאמאל. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, פרשת קורח, דף קוף עיין ו' עמוד בית. דער היינטיגע זוהר גייט אונז רעדן א מורא'דיגע זאך, מען זאל נישט וויסן דאס, אבער ווער ס'איז שוין אמאל דורכגעגאנגען א ניחום אבלים ווייסט אז ס'איז דא מענטשן וואס קענען אנקומען און זאגן די most silly ע זאכן, נישט ווייל זיי זענען שלעכטע מענטשן, זיי ווייסן פשוט נישט ווי אזוי און וואס ווי ווען, און ס'קען אסאך מאל אפילו אומוועלנדיג וויי טון דעם אבל זייער שטארק, מען קומט אן, אדער קען מען באשולדיגן די מענטשן דארט וואס זיצן דארטן אויף פארוואס דער מענטש איז געשטארבן, but האסט נישט געטון דאס? האסט דאך געדארפט, האסט דאך געדארפט טון, ווייס איך אז ס'איז דא, אדער אנדערע זאכן, און מענטשן זיי כאפן נישט, און זיי, און זיי פרעגן זייער זייער, יעדער איינער וואס האט שוין אמאל געזיצן שבעה, מ'זאל נישט וויסן פון דעם, האט צו פארציילן מעשות פון silly זאכן וואס מענטשן זאגן. אבער, אויך ווי אויך ווייסט, פארשטייט שוין אויך יעדער איינער, מ'זיצט נאך שבעה נאך א לאנגע צייט, און מ'הערט צו אלע זאכן, פארשטייט מען אויך אז קיינער מיינט נישט קיין שלעכטס. קיינער קומט נישט דא יעצט דיך אפצוטון, און קיינער וויל נישט יעצט דיך געבן א א ווייטי און און דיך פונקט יעצט טרעפן דיך ווייטי. איך מיין, ס'איז דא א יוצא מן הכלל, ס'איז דא מענטשן וואס זיי זיי, לאמיר נישט רעדן וועגן דעם. אבער נארמאל, א מענטש איז נישט אינטערעסירט וויי צו טון, פארקערט, ער קומט דיך דאך מנחם אבל זיין. ס'איז זייער א uncomfortable זאך אפילו צו מנחם אבל זיין. ס'איז זייער שווער, מ'קומט אריין, מ'זעט א מענטש דארטן אויף דער ערד, צעריסן די קליידער, ער איז צעבראכן, פארלוירן יעצט זיין נענטסטע זאך, און גיי זיי מנחם, ס'איז א מורא'דיגע שווערע זאך. זאגט דער זוהר הקדוש, אז מ'לערנט זיך אפ פון איוב און זיינע חברים, אז מ'זאל זיך אנגרייטן פאר דעם, פאר מ'גייט צו ניחום אבלים זאל מען זיך אנגרייטן, וועלכע זאכן זאל מען זאגן פאר אים. און די עיקר איז אז מ'זאל זיך, מ'זאל זיך אנגרייטן אז מ'זאל נישט קומען זיך צו קריגן מיט'ן אבל און זאגן זאכן וואס ער וויל נישט הערן, מ'זאל קומען, מ'זאל זיך אנגרייטן צו מנחם זיין די אבל און צו רעדן צו זיין הארץ זאכן וואס ער אליינס וועט אויך מודה זיין צו דעם. וועגן דעם איז וויכטיג מ'זאל זיך צוגרייטן פאר דעם, די ווערטער וואס מ'גייט זאגן פאר אים. און אסאך מאל איז בעסער אז מ'רעדט נישט, אזוי צום באלד זען א מוסר, אסאך מאל איז בעסער מ'רעדט נישט, מ'הערט צו, מ'הערט צו, מ'דארף נאר צוהערן אמאל. און וועגן דעם האט מען געמאכט אזעלכע נוסח, מתעסקים שטייט א נוסח המקום מנחם אתכם, ווייל מער פון דעם וואס קענסטו זאגן? וועלכע ווערטער וואס דו גייסט זאגן יעצט גייט יענעם זאגן אה, אה, so וועגן דעם, okay, עס מאכט sense, היי זאגסט די אייבערשטער האט מיך זייער ליב און וועגן דעם האט ער מיך אזוי באשטראפט יעצט, אה, איך האב געמיינט די אייבערשטער האט מיך פיינט, יעצט האט ער, so מען דארף וויסן אז מען דארף וואטשן וואס מען זאגט. אוודאי איז דא אמאל איינער וואס א מענטש רעספעקט זייער שטארק, און אז ער זאגט עפעס מיינט עס זייער סאך, but סתם עפעס א מענטש קומט דיך אריין און זאגט, ביסט א neighbor, ביסט א חבר, דו קענסט דיך קומען אריין און זאגט, פשי, דער אויבערשטער האט דיך זייער שטארק ליב, ער באשטראפט דיך אזוי שטארק, איך בעט דיך טו מיר א טובה, מיר טיילן נישט איין די ליבשאפט, יעדער האט זיך זיין אייגענע וועג, אבער טאמער דער אבל אליינס זאגט אז איך פיל ממש אזוי נאנט צום אייבערשטן ווייל איך פיל דער אייבערשטער האט מיך ליב, זאל מען נישט זאגן פאר אים, נא, דער אייבערשטער האט דיך נישט ליב, דו כאפסט צרות ווייל דו ביסט אויף צרות, נאר זאל זיך מיט מיט ער זאל מיטהאלטן, מען זאל מודה זיין מיט זיינע ווערטער, און זאל מצדיק זיין דין אויף אויף סיי וועלכע אופן וויאזוי דער אבל פילט connected, יעדער איינער האט א אנדערע וועג וויאזוי ער grieve ט, און דו קענסט נישט איינטיילן פאר יענעם וויאזוי צו grieve ן, און דו קענסט נישט criticize ן יענעם וויאזוי ער grieve ט, איינער grieve ט דורך דעם וואס ער לאכט, ס'דא מענטשן וואס זאגן, דו לאכסט אזא צייט לאכט מען? אויב שטומט דער אבל וואלט געוואלט זאלסט לאכן יעצט, אנטשולדיגסט מיר, דו פארשטייסט נישט וואס יענער גייט דורך יעצט, און וויאזוי ער cope ט און וויאזוי ער deal ט מיט דעם. און יעדער האט זיך זיין אייגענעם אופן, און דו קענסט נישט judge ן אים ווייל ער ווייל ער grieve ט נישט אזוי ווי דו שטעלסט זיך פאר ווי דו דארפסט grieve ן יעצט. so לאמיר אריינגיין דא זוהר הקדוש, רבי יהודה פתח, רבי יהודה האט אנגעהויבן צו מפרש זיין די פסוק וואס שטייט אזוי שמעו חכמים מילוי, הערט צו חכמים מיינע ווערטער ויודעים, און די וואס ווייסן, האזינו לי, הערטס מיך צו. פארציילט ער דא אזוי ביי איוב, האי קרא דער פסוק אליהו אמרו, אליהו איז געווען פון די דריי חברים פון איוב זענען געקומען מנחם זיין, האט ער געזאגט אזוי, תא חזי זאגט ער, קום און זע, מה כתיב, דאס וואס עס שטייט דארטן אין איוב, ובשלושת רעיו חרה אפו, און אין זיינע דריי גוטע פריינד אויף זיין צארן חרה אפו, על אשר לא מצאו מענה, ער האט נישט געטראפן דארטן קיין תנחומים מיט דעם, דהא אינון הוו אמרי מילין, ווייל זיי האבן געזאגט פאר איוב דברי תנחומים, אבער ואיוב לא הוה אתנחם עלייהו, איוב האט זיך נישט מנחם געווען דורך זייערע ווערטער, וועגן דעם האט ער זיי מוכיח געווען און זיי געגעבן מוסר אז זיי ווייסן נישט ווי אזוי צו מנחם זיין. און מהכא אליפנא פון דא לערנען מיר אונז ארויס אז מורא'דיגע זאך, מאן דעאל לנחמא לאבל, ווער ס'גייט אריינגיין מנחם אבל זיין איינעם, בעי ליסדי מילין בקדמיתא, זאל ער קודם זיך אנגרייטן לדברי תנחומין פארדעם וואס גייסטו זאגן דא? אויב גייסטו עפעס זאגן, גרייט דיך אן צו ס'מאכט sense, טראכט עס איבער, צו וואס דו גייסט זאגן גייט אים מנחם זיין. דהא חברייא דאיוב הוו אמרי מילי קשוט, כאטשיג זענען די חברים פון איוב האבן געזאגט אמת'ע זאכן, זיי האבן נישט געזאגט קיין ליגנט, אבל לנחמא ליה לאו, אבער זיי זענען נישט געווען, ס'איז נישט געווען אין זייערע ווערטער כדי אים מנחם צו זיין, בגין דבעי מילין דאיהו יודי עלייהו, ווייל ס'דארף זיין ווערטער און זאכן וואס אויך דער אבל וועט מודה זיין אין זיי, וכדין יקבל עליה דינא, און דעמאלטס אז ער וועט מודה זיין און זיין אין צושטימונג, דעמאלטס וועט ער מקבל זיין אויף זיך די דין, ויודע דמלכא קדישא עליה, און וועט מודה זיין אז דער מלך, אז דער הייליגער באשעפער איז גערעכט מיט זיין דין. מה כתיב, וואס שטייט נאכדעם? ואליהו היכה את איוב בדברים, אז ער געווארט און זיך מתבונן געווען ווילאנג ער האט געזאגט פאר איוב דברי תנחומים, דאודי לבשר, וואס נאכדעם האט ער מודה געווען לקודשא בריך הוא, וקבל עלי דינא בשמיא און האט מצדיק געווען אויף זיך די דין שמים. תא חזי קומען זיי. אין פסוק שטייט כתיב שטייט לכן אנשי לבב שמעו לי, דער פסוק ברענגט זיינע די ווערטער פון אלי' וואס האט זיך געקערט צו די דריי פריינט פון איוב, שמעו לי חלילה לאל מרשע ושקי מאבל. זאגט ער אזוי, אינטערעסאנטע זאך אז די שם קל איז קומט פון מלכות, מלכות איז דא דינים, דינא דמלכותא דינא, אזוי ווי מ'זאגט קל מלך נאמן, so די ווארט קל איז קומט פון מלכות, און די נאמען שקי קומט פון יסוד. זאגט ער לכן אנשי לבב שמעו לי שלימים בכולא, זיי זענען שלימים מיט אלע חכמות און זיי ווייסן להבחנה מילין, זיי ווייסן מבחין צו זיין די טיפקייט פון די ווערטער, חלילה לקל מרשע. אפילו די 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 פלאץ ווי די אייבערשטער איז ברוגז, ס'טייטש דא אייבערשטער איז דא א פלאץ וואס איז ברוגז, אזוי ווי שטייט וקל זועם בכל יום. הדא דכתיב שטייט וקל זועם בכל יום, די אייבערשטער איז אין כעס יעדן טאג, אבער אין דעם משפט איז דא צדק, ושקי מאבל, די כוונה לשם שקי אז עס איז אויך געווען א משפט צדק, ווייל אין יעדע פלאץ דא סמוך לקבל דא איז דא א שם כנגד די שם, והוא אקמי און דאס האט מען שוין מבאר געווען אנדערע פלאץ קל שקי אז די צוויי שמות קומען צוזאמען קל יסוד און מלכות קומען צוזאמען און המפרש די המשך פון די פסוקים כי פועל אדם ישלם לו. הוא בר נש אזיל בהאי עלמא, א מענטש גייט אויף די וועלט ועביד עבידתוי, און ער טוט זיך זיינע מעשים וואס מען טאר נישט, וחטא קמי מריה, און זיי זינדיגן קעגן האר פון באשעפער, ההיא עובדא תליא עליה, די חטא אליינס קומט ארויף, און ער וויל אים באצאלן לשלמא ליה דינא, ער וויל אים באצאלן די דין, דאס טייטש די חטא אליינס קומט און באשאפט א מזיק אים צו באשטראפן, הדא דכתיב דאס שטייט כי פועל אדם ישלם לו. ההיא עובדא, די מעשה חטא וואס דער מענטש האט געמאכט, ישלם לו, ער וויל קומען ביי זיך אפצאלן פון אים אויף זיינע זינד. ועם כל דא, מיט דעם אלעם, אם ישים אליו לבו טאמער טוט ער תשובה, כיוון דבר נש שובה ליביה ירעיתיה דלהסבה קמי מריה, ווען דער מענטש לייגט צו זיין הארץ און זיין רצון תשובה צו טון פאר זיין האר, כדין דעמאלטס קל אלקי הרוחות, דער אייבערשטער רוחו ונשמתו אליו יסב, ווען ער נעמט זיין רוח און זיין נשמה נאך זיין פטירה, אז ער טאמער טוט תשובה טון, גייט ער לאצטררא בצרורא דחיי, דאס זאגט מען תהא נשמתו צרורה בצרור החיים, און ס'גייט ארויפגעבינדן אין צרור החיים מיט אלע הייליגע נשמות, ולא שביק לנפשיה לבר, און ער לאזט נישט אז די נשמה זאל בלייבן אינדרויסן, און געבט נישט קיין רשות פאר די משחית לאיזדנא בדינא אחרא צו קענען ווערן נידון אין א אנדערע דין דורך די חטא וואס ער האט געטון, ווייל טאמער האט ער תשובה געטון, ס'העלפט אויף יעדע זאך תשובה, און אז א מענטש פילט אז די עבירה וואס ער האט געטון קומט און ברענגט אים יעצט א שטראף, זאל ער וויסן אז ווען ער טוט תשובה שטעלט זיך דער אייבערשטער אליינס אריין דארטן, דער אלקי קל אלקי הרוחות, און ער קומט און ער זאגט אז די שטראף גייט שוין גייט אים נישט שטראפן מער ווייל ער האט שוין תשובה געטון, און ער ווערט נאר connected צו די tree of life. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תפילה, מי שהתפלל, איינער וואס האט געדאווענט, ולא כיוון את לבו ער האט נישט intention געהאט, ער האט נישט אינזין געהאט, ער האט נישט אינזין געהאט גארנישט קיין ווערטער וואס ער האט געדאווענט, יחזור ויתפלל בכוונה זאל ער נאכאמאל איבער דאווענען מיט כוונה. ואם כיוון את לבו בברכה ראשונה, אויב ער האט נאר אינזין געהאט די ערשטע ברכה פון די שמונה עשרה און נאכדעם האט ער זיך אנגעהויבן פאר'חלומ'ען און איז אריינגעגאנגען ערגעץ אנדערש, שוב אינו צריך, ער מוז נישט צוריק גיין ווייל די עיקר כוונה איז די ערשטע דריי ברכות. מי שטעה באחת משלש ברכות הראשונות, אויב ער האט טועה געווען זיך אין איינע פון די ערשטע דריי ברכות, חוזר לראש, זאל אנהייבן פון אנהייב. ואם טעה באחת משלש ברכות האחרונות, טאמער האט ער טועה געווען אין איינע פון די לעצטע דריי ברכות, יחזור לעבודה, זאל אנהייבן פון רצה. ואם טעה באחת מן האמצעיות, אויב ער האט זיך טועה געווען אין איינע פון די מיטלסטע ברכות, חוזר לתחילת ברכה שטעה בה, זאל אנהייבן פון די תחילה, אנהייבן פון די ברכה ווי ער האט דארט ווי ער האט זיך טועה געווען, ומשלים תפילתו על הסדר, און זיי ענדיגן די תפילה אויפן סדר. וכן שליח ציבור שטעה כשמתפלל בקול רם, ווען א שליח ציבור האט זיך טועה געווען אויך ווען ער דאווענט הויך שמונה עשרה, על דרך זו הוא חוזר, גייט ער צוריק אויפן דעם זעלבן סדר וואס מ'האט אויסגערעכנט יעצט אויף שטילע שמונה עשרה. סעיף ב', אבל אם טעה שליח ציבור כשמתפלל בלחש, טאמער האט זיך טועה געווען ווען די שליח ציבור ווען ער דאווענט שטילע שמונה עשרה, אני אומר זאג איך, שאינו חוזר ומתפלל פעם שניה, דארף נישט צוריק גיין נאכאמאל דאווענען, מפני הטורח ציבור, ער קען נישט יעצט אויפהאלטן ציבור גייט יעצט דאווענען נאכאמאל שמונה עשרה, אלא וואס זענען דארט טון? ער וועט זיך שטעלן הויעך שמונה עשרה יעצט, סומך על התפילה, און ער קען זיך סומך זיין אויף די תפילה שמתפלל בקול רם, יעצט וועט ער עס טון די ריכטיגע וועג. והוא שלא טעה בשלש ראשונות, דאס איז אלעס נאר טאמער האט זיך נישט טועה געווען אין די ערשטע דריי ברכות אזוי ווי צום פריער גערעדט, שאם טעה בהן, טאמער האט זיך יא טועה געווען אין זיי לעולם חוזר, דארף ער אייביג צוריק גיין כמו שהיחיד חוזר אזוי ווי מען האט פריער געזאגט אז א יחיד דארף צוריק גיין. יעצט גייט מען אריין אין מוסר ספר חסידים סימן פ ו, פ ז, פ ח. כללה של חכמה, אזוי ווי צום פריער גערעדט וועגן מנחם אבל זיין, זאל מען וויסן וואס מען זאגן, אז מען זאל נישט זאגן קיין שלעכטע זאכן, קיין wrong זאכן, און די די און די סעיף בית איז, if you have nothing good to say, say nothing. אויב דו האסט נישט עפעס זאכן וואס דו גייסט זאגן וואס דו גייסט מאכן עכט א ניחום, ענדערש רעד נישט, זיץ דארטן און הער צו. און דאס גיימיר יעצט לערנען אין מוסר. כללו של דבר, דאס איז א כלל פון כללו של חכמה, א כלל פון חכמה, אזוי ווי ס'שטייט סייג לחכמה שתיקה, דאס איז א כלל, ס'איז א מורא'דיגע כלל, און אז דו ווילסט נוצן דיין חכמה, איז שתיקה. אז אז מ'זאל זיין שטיל. און די גמרא אין מסכת מגילה זאגט עס אין א גוטע expression, מילה בסלע, אויב זאגסטו אז א ווארט איז ווערט, ער האט געזאגט גוט, ער זאגט גוט, ס'איז ווערט א סלע, ממש א סלע, זאלסטו וויסן שתיקותא בתרין, איז בעסער נאך אלץ צו שווייגן. זייער גוט געזאגט, אבער ס'קומט נישט צו צו נישט רעדן. האסט שוין אמאל געהערט די expression? ס'איז זייער גוט געזאגט, אבער ס'קומט נישט צו צו נישט רעדן. אסאך מאל א מענטש רעדט, און מ'דארף עס גוט איבערטייטשן ס'זאל זיין גוט. so אפילו טאמער ס'איז גוט גערעדט און ס'איז מער ווערט ווי א סלע, שתיקותא בתרין איז נאך איז נאך בעסער געווען ער זאל שווייגן, ס'איז נאך ווערט ווי צוויי ווי צוויי סלע. צוויי סלעים. כשאני מדבר אני מתחרט. איינער וואס רעדט קען ער נאכדעם חרטה האבן וואס ער האט גערעדט. אבער כשאינו מדבר אויב ער האט נישט גערעדט קיינער האט נאכנישט חרטה געהאט א זאך וואס ער האט נישט געזאגט. meaning to say, אוי, כ'האב עס נישט געדארפט נישט זאגן. האסט נישט געזאגט, האט נאך קיינער נישט חרטה געהאט. און כשאינו מדבר ווען איך רעד נישט, אינו מתחרט האב איך נישט חרטה אויף דעם. זאגט ער, עד שלא דיברתי, נאך פאר איך האב גערעדט, אני שליט ומושל על דבריי, די ווערטער ליגן נאך אין מיין מויל, בין איך control over די ווערטער וואס איך גיי זאגן דא, און איך וועל נישט דארפן צוקומען נאכדעם אז איך האב חרטה געהאט. איך קען איך קען עס choose ן, אדער גיי איך דאס יא זאגן, אדער גיי איך דאס נישט זאגן, איך בין אין קאנטראל. אבל כשיצא הדבר מפי, איינמאל ס'איז שוין ארויסגעקומען די ווערטער פון מיין מויל, או אז הדבר, משה אבער יעצט you have to live with the consequences, וואס האסטו געזאגט? וואס האסטו געזאגט? כ'האב נישט געמיינט צו, כ'האב נישט גע. האסט נישט געמיינט צו, האסט עס געזאגט, ס'איז ארויסגעקומען. קענסט חרטה האבן ביז מארגן, אבער האסט עס געזאגט. זאגט די הייליגע ספר חסידים ווייטער, אז ווען איינער האט compassion און איינער האט רחמנות באקומט ער געוואלדיגע שכר, ווייל דער אייבערשטער איז זיך מרחמן אויף אים. אבער עס איז א מורא'דיגע גנות איינער וואס האט נישט קיין compassion, איינער וואס איז, ער האט נישט קיין רחמנות אויף קיין צווייטן. ונתן לך רחמים וריחמך, אזוי שטייט אין די תורה אין דברים, זאגן די חזל אין מסכת שבת, ונתן לך רחמים, מען זאל מרחם זיין אויף בריות, די אייבערשטער האט באשאפן בריות, מענטשן, בהמות, חיות, האב רחמנות אויף אנדערע, וריחמך, וריחמך, אזוי וועט די אייבערשטער אויך רחמנות האבן אויף דיך. פון דעם לערנען מיר אונז ארויס, אז המרחם על הבריות, איינער וואס איז זיך מרחם אויף באשעפענישן מן השמים ירחמו עליו, העט מען פון הימל אויך זיך מרחם זיין אויף אים, ואם אין אדם מרחם, טאמער א מענטש איז זיך נישט מרחם אויף קיין מענטשן, מה בינו לבין בהמה, וואס איז שוין א חילוק צווישן אים און א בהמה? שאינה מקפדת, ביי א בהמה איז ער נישט מקפיד וחוששת בצער חברתה, ער אליינס א בהמה אז עס טוט וויי טון, העט ער זיך גיין בעט נישט וועלן, אבער ווען ער זעט א צווייטן, העט ער אים נישט אנגיין, ער האט נישט קיין רחמנות אויף קיין אנדערע, ער איז א בהמה. און די זעלבע זאך איז מיט א מענטש, א human being זאל וויסן אז מען האט אז מען האט רחמנות אויף א צווייטן, מיט דעם ביסטו א מענטש, מיט דעם גייט דער אייבערשטער אויך רחמנות האבן אויף דיך. אמר החכם, האט דער חכם אזוי געזאגט, מי שזורע את השנאה, טאמער איינער רייצט זיך מיט זיין חבר, זורע את השנאה, און ער פלאנצט איין א שנאה פון זיין חבר, ווייסט וואס געשעהט ווען איינער פלאנצט איין א plant? וואקסט עס. אז ער טאמער ער וועט איינפלאנצן שנאה אין זיין חבר, at the end of the day יקצור את חרטה, צום סוף וועט ער חרטה האבן, אחרית קטטה, ווייל צום סוף וועט עס ברענגען צו א שנאה וואס גייט צוברענגען צו חרטה. נאר וואס דען, וואס זאל ער טון? המתן מעט, ווען דו ביסט אין כעס, ווארט, רעג דיך נישט אויף, טו אים נישט אפ, און נאכדעם וואס עס זיין, ולא תתחרט, עס נישט דארפן נאכדעם חרטה האבן. יעצט גייט ער רעדן וועגן די הארבקייט פון די זינד פון אפשפעטן און אוועקמאכן און חוזק מאכן, און דאס הייסט לצנות. הלצנות מעביר מורא, די לצנות נעמט אוועק די מורא פונעם אייבערשטן, און ס'ברענגט צו צו פריקת עול, והיא שניה לערווה, און דאס איז next secondary צו ערווה, די חזל האבן גע'אסר'ט שניות לעריות, אז מ'זאל נישט נכשל ווערן מיט עריות אליינס. און א מענטש האט אמאל בושה, און דאס איז גורם צו א מענטש זאל נישט צוקומען צו קיין חטא, און איינער וואס שפעט אפ פונעם אייבערשטן, ער שפעט אפ פון פסוקים, און ער שפעט אפ פון די תורה, האט ער נישט מורא פונעם אייבערשטן, ער שעמט זיך נישט צו זינדיגן, קומט אויס אז די מורא און די בושה איז א גדר פאר א מענטש, אזוי ווי שניר לערווה. און די חזל זאגן כל המתלוצץ נופל בגיהנום, איינער וואס איז א מתלוצץ, ער מיינט צו זאגן ער שפעט אפ, וואס געשענט איז אז ער פאלט אריין אין גיהנום, וואס הייסט ער פאלט אריין אין גיהנום? ממש אזוי, אינו זוכה להקביל פני השכינה, אז ער קומט צו אז דורך דעם וואס ער שפעט אפ, העט ער גיין און ער טוהן עבירות, און העט נישט מקבל זיין די פני השכינה, כמו שדרשו רבותינו ז"ל לברכה מן המקראות, אזוי ווי שטייט אין די פסוקים. אבער טאמער איינער טוט תשובה און ער פאררעכט זיינע וועגן, איז דער אייבערשטער פאררעכט די שנאה צווישן אים און זיינע פיינט אויכעט. במה יתנקם אדם את שונאו, וויאזוי ווילסטו דיך עכט נקמה נעמען אין דיינע חברים? You know what the real וויאזוי הייסט נקמה? די ריכטיגע revenge, sweet revenge. What's the sweetest revenge? במה יתנקם אדם את שונאו, וויאזוי ווילסטו דיך מתנקם זיין מיט דיינע פיינט? יוסיף מעלה יתירה בעצמו, זאלסט דו זיך אליין תשובה טון, זאלסט דיך מתקן זיין דיינע וועגן, המתקן בינו לבין הבורא, און איינער וואס פאררעכט זיך זיינע וועגן צווישן אים און די אייבערשטער, יתקן הבורא וועט אויך דער באשעפער מתקן זיין די שנאה וואס איז דא צווישן בינו לבין בני אדם, צווישן אים און די אנדערע מענטשן, אזוי ווי שטייט אין משלי, ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים איתו, אז א מענטש וועט ווערן ערליך און ער וועט זיך און ער וועט זיך אויסרייניגן זיינע עבירות און ער וועט זיין בעסער צווישן אים און דעם באשעפער, וועלן זיינע מענטשן וואס האבן אים פיינט אויך אנהויבן פייניגן פיינט צו האבן, און זיי וועלן ווערן מאכן שלום מיט אים, אפילו זיינע פיינט וועלן מאכן שלום מיט אים. זאל מען אונז אלע מרבה זיין שלום אזוי ווי אונז רעדן ביי אהרן הכהן אוהב שלום רודף שלום, און דורך דעם וואס איז דא שלום און מקרבן לתורה ווערט מען נענטער צו די תורה, ווייל א מענטש זעט אז דורך תורה קומט ארויס מחלוקת ווערט מען דערווייטערט פון תורה, אבער א מענטש זעט אז די תורה איז זיס, אזוי ווי צום נעכטן זאגט תמוז אירשע טבת, מיין זיסע תורה ווארט, אז מען זיצט און מען לערנט תורה וואס איז זיס, און מען זעט ווי זיס די תורה איז, ברענגט עס צו צו שלום, און שלום ברענגט צו צו ליב האבן די תורה, וכל דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, זאלן מיר האבן אלע א גוטן חודש, א פרייליכן חודש, ברוך השם לעולם מן העולם, איך וויל הערן הויעך צוזאמען, אמן ו. אמן. שכויח.